guys, menurut saya dan kita akan membuat resep sendiri dengan Enagen coklat. Tapi sebelum itu aku mau cobain dulu. Enak sih guys. Bentar ya, langsung aja kita kasih air. Kebetulan air aku kebanyakan guys. Pas rasanya kayak waktu itu. Aduk-aduk dulu ya guys. Jadi coklat guys. Enak ini kalau taruh di roti. Ini sih lebih enak ya kalau taruh di roti terus dipanggang. Berisik tahu. Enak nih guys, siapa yang mau nyobain nih? Yang mau kayak gini silakan bikin, butuh Enagen coklat 1, tinggal kasih air ya. Jadi udah deh, jadi nggak perlu ribet-ribet. Nyam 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 nyam. Jadi guys, jangan lupa like and subscribe. Bye bye.